Fatayammamu sa'idan thayyiba. Manik Allah, firman Allah dalam Al-Quran. Lamun ndaraq aiq atau araq aiq, lueq aiq, bahkan musim ujan, laguq ndeq bani kintur aiq karena takut semakin bertambah penyakit. Telih begigit begendang, malik te kintur aiq, kan seren te sakit. Silahkan. Fatayammamu sa'idan thayyiba, baun tegenti isiq kelepuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin, wassalatu wassalam ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansur wahfaz wa ayyid nahdatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, faqala al-musannifu rahimahullah wa nafa'anallahu wal muslimina bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Faslun, asbabut tayammumi salasatun. Pengajian temangkin adalah sebab-sebab baru kita boleh menggunakan tayamum sebagai pengganti leman aiq. Jari ndaraq alasan te tinggalan ibadah. Ndak ada alasan tiang pelungguh meninggalkan sembahyang. Alasan pelungguh ndeq kaungku kintur aiq, ndeq bau kintur aiq. Tegentilah siq kelepuk. Kelepuk te kadu, ye kenen tayamum. Tayamum nike baik untuk wudu maupun mandi beleq. Araq batur sakit, tengah laguq penganten jaq kawen. Berembe taneq mandi, tayamum endah te kadu, kelepuk. Bau jari genti mandi beleq tayamum nike. Berembe care? Paden kance maraq entan wudu. Mue te rapus sekali, ime kanan sekali, ime kiri sekali. Enggak. Ndeq berarti karena tayamum nike untuk genti mandi beleq lalu te begoloq begotik maraq kau. Tidak, cukup mue kance ime. Nah, nikelah namanya fatayammamu sa'idan thayyiba. Manik Allah, firman Allah dalam Al-Quran. Lamun ndaraq aiq atau araq aiq, lueq aiq, bahkan musim ujan, laguq ndeq bani kintur aiq karena takut semakin bertambah penyakit. Telih begigit begendang, malik te kintur aiq, kan seren te sakit. Silahkan. Fatayammamu sa'idan thayyiba, baun tegenti isiq kelepuk. Berembe tentan seperti nike. Kelepuk pokoknya, pokok naraq kelepuk. Unin wayen kelepuk-kelepuk saq araq leq jendela cukup. Laguq kelepuk masjid pelungguh kan bersih, ni ndaraq ruan kelepuk. Nggih. Nah, selapuq baru mangkin ni, karpet baru, ternyata sumbangan laguq, nggih. Iya, iya. Misalnya di sini araq kelepuk, ndaraq kelepuk niki. Nah, niki ndaraq kelepuk. Andaikan ada kelepuk, bisa. Makanya leq kacen pelungguh coba colet, araq kelepuk, boleh. Atau mangkin pelungguh bait kelepuk sekecet, sejeput, tabur. Di kita apa, di piring atau di nare atau leq kertas, kediq suku saq araq menoq-menoq kelepuk nu. Nah, barulah pelungguh ambil pakai dua telapak tangan meno. No. Tebel lalo ruen, meno. Nggih, ye caren. Andin kelepuk di nana, di napi namanya ini, di kaca, kalian te menoq imen. Meno. Langsung osap juk mue. Apa unin niat? Sengaja tayamum atau sengaja kadu debu, adeq kanggo sembahyang fardu karena Allah. Enggak. Nawaitu tayammum listibahati fardis shalah. Sengaja kadu debu adeq kanggo sembahyang fardu karena Allah. Hanya selesai. Sekali malik. Tidak tiga kali seperti wudu. Tidak juga pelungguh maraq dengan ngulu menoq-menoq ndeqn perlu. Kelepuk karang kempelin mete tu bareh. Ah, cukuplah seperti, eh? Ndeqn perlu kentok uni malik. Mue kance ime enggak. Ndaq, ndeq kentok ndeq, ulu ndeq, naen ndeq, apalagi kemomoh malik. Enggak, nono mue, lampak ime. Nah, berembe care, nah, maraq baruq nike, bait kelepuk sekediq, sekediq, soko saraq tabur-tabur meno leq koran atau leq apelah, terserah pelungguh, piring atau leq nare. Nah, ukuran ime. Bait kelepuk meno, baruq rapus mue. No, leman. Nawaitut tayammuma li istibahati fardis shalah. Sengaje kadu debu adeq kanggo sembahyang fardu. Terserah. Atau sengaje kadu kelepuk, ape bahase pelungguh? Sengaje kadu kelepuk adeq kanggo sembahyang fardu karena Allah. Wah, selesai. Barulah giliran saq kedue ime, bait malik. Wajib tebukaq cincin tu. Wajib tebukaq jam. Bait saq kedue. Nah, mene care saq kedue. Saq bergerak juluq ni saq bergerak. Ha, empat bergerak. Ha, meno. No, terus meno. Saq bergerak doang ni juluq pe bagian. Terus ni, ujung terus sampai siku. Ye dah bawaq siku mene, mbe ndeqman bekadu, ne ndeqman bekadu. Mbe saq bekadu baruq, saq ne doang bau bekadu. Ne ndeqman bekadu, ne ndeqman bekadu. Jelo lain pemakean kadu seno. BLT, BLT, BPJS, BPJS, meno lah. Nah, jadi ini, seret begitu, terus ndaraq niat, ndaraq menteren, terus sampai bawaq siku, tinggal ne petaek karing nah ini. Nah, petaek, ne karing pe bagian atas. Ne mbe bagian ne, no, no. Wah, keruan bagian masing-masing. Keruan bagian masing-masing. Selesai. Karing kiri, kan wah bait kelepuk baruq ne nano. Bagian wah keruan. Terus sampai siku, petaek. Ha, ne pe bagian ne. Telapak. No. Wah, selesai. Jadi ndeq ne rate maraq aiq. Sekedar jari sarat lah. Sarat. Ane nyobaan juq ane, nyobaan. Coba Bapak Kadus tahu ni nyobaan coba. Begeget yang suruh nyobaan. Ane mue, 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 ane coba. Ha. Sengaje niat lah. Sengaje kadu kelepuk adeq kanggo sembahyang fardu karena Allah. Ha, wah, dendeq jok belung endah. Ha. Dua, terus ime, ha. Saq kiri apa kanan dulu? Ya, kanan lah. Ya, ha, coba. Ndaq kancing terus. Terus. Nah, terus, ya. Nah, hebat. Nah, kiri karing coba. Terus. Nah, selesai enggak? Nah, gampang. Isiq jarang teno, iya isiq sengket. Enteng molah cuma jarang sekali tembih gagah. Paden maraq jamaah umrah, jamaah haji, rate-rate jamaah haji, banyak jamaah haji ndeqn tao beselewoq, padahal selewoq gaweq bilang jelo. Kadu selewoq pakaian ihram, taun beselewoq, nepeng, ie lampaq kelecang idap, edet laloq tanep bendang mame. Araq longgar idap, taoq masalah, pas ie tokol, kepenggitan jam tembok. Karena salaq entan belondong. Gampang memang, laguq cuma akibatnya apa? Akibatnya fatal. Nah, demikian halnya juga dengan tayamum, sederhana, gampang, laguq siq jarang teamalan. Nah, nikelah tayamum baik untuk wudu maupun untuk mandi beleq pade doang. Ibu-ibu pelungguh engkah temen, aiq ndaraq atau sakit, ndeq kanggo kentur aiq, baun ie jari penggentiin pelungguh endah mandi beleq. Pade entan maraq baruq. Ndaraq bede. Nggih? Mue, ime. Sama dia. Niatnya pade. Sengaje tayamum, adeq kanggo mana, adeq kanggo sembahyang fardu karena Allah. Nah, Bu, mangkin napi saja sebab-sebab tebaruq tekanggo searan tayamum saq baruq nike? Telu penyebab. Pertama adalah faqdul ma'i, apabila aiq ndaraq sesantong, sekail u ndaraq aiq. Leq santong ndaraq aiq, laguq to pansor ton aiq lueq, ndeqn bau berarti. Leq napi namanya, apa aran kecamatan te, Kayangan ndaraq aiq, laguq to Tanjung ton aiq belueq. Nah, lalu bait aiq jok Tanjung. Karena lueq bedoe montor. Nah, jadi syaratnya faqdul ma, tidak ada air, tidak cukup air. Aiq sekedar siq ngenem doang sakit perase. Aiq saq araq sekedar siq meriap doang sakit perase. Untuk wudu maupun mandi tidak cukup, maka boleh pelungguh kadu kelepuk saq maraq baruq. Wal maradu, atau sakit. Aiq lueq, musim ujan, eleq julun, araq bendungan, araq kolam, araq telage, laguq ndeq kanggo kintur aiq karena sakit, boleh kanggo tekadu tayamum saq maraq baruq nike untuk berwudu maupun untuk mandi beleq. Jelas, ibu-ibu? Saq ketelun syarat sebab tekanggo kadu saq aran tayamum baruq nike adalah wal ihtiyaju ilaihi li atasy hayawanin muhtaramin. Aiq memang cukup isiq teq ngulu, aiq cukup isiq teq mandi, laguq lueq lalo anyam tesampi, sehingge sampi mele ampuq ngenem. Sampi doang 100. Bilang baleq anyam sampi, 30, 100. Bu sekali sampi ngenem sejelo, masya Allah, selingkuq. Bagaimana nike? Kanggon pelungguh ndeq wudu kadu aiq, alias teq kadu kelepok, alias teq kadu debu, alias tayamum, selametkan pejuluq sampi bembeq saq melet ngenem. Jelas nih, Ibu? Nah, laguq ndaraq mangkin dengan bedoe bembeq sampi 40 ndaraq, 30 pun langka. Sai-sai bedoe bembeq 40 wajib mezekat sopoq siq bembeq. Nah, ie toq susah lueq bembeq tu. Sai-sai bedoe sampi 30 wajib mezekat sopoq. No. Sampi baruq wajib tezekatan 30 sampi. Araq bedoe sampi 30 te? Oh, ndaraq nggih. Peken doang bedoe 30. Bembeq baruq pire teq bedoe bembeq baruq wajib zekatan apabile pelungguh bedoe bembeq 40. Bembeq pun jarang bedoe 40. Empat, lime, 10, wah lueq laloq bembeq ten. Nggih. 10 pun langka, apalagi 40. Sai-sai anyam bembeq 40, terserah taoqn terpencar atau ndeq. Te Sandre taoqn 10, to Pansor taoqn 10, to mbeh macam taoqn 10, 10, tetep wajib dikeluarkan zakatnya. Pire zakat? Cuma sopoq bembeq. Nggih. Pelungguh bedoe bembeq, silahkan tesuruq tisiq Deside Allah, temanikan tisiq Deside Nabi untuk ngorban. Kan pelungguh separuq anyam bembeq niat milik kepeng doang, dinah bae berhajat untuk ngorban. Niat nanyam sampi pete kepeng, pete dunie doang. Ndeqn wah pikiran akhirat. Sehingga wajar Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kana lahu sa'atun." Sai satican isiq Allah Ta'ala bedoe bembeq, bedoe sampi. Atau tican isiq Allah Ta'ala kepeng benang, kepeng naraq sine beli bembeq, kepeng naraq sine patungan beli sampi untuk ngorban. Falam yudhhi, laguq mule ndeqn mele, pelit. Fala yaqrabanna musallana, ndaq mbai dateng-dateng rapet-rapet tipaq taoq takaq dengan saq gaweq sembahyang Hari Raye Idul Adha. Base kasar, teseuh isiq Nabi. Tesiliq dateng isiq Nabi. Bu berembe kemenggah kemurken kire-kire Deside Nabi sampe balaq umat dateng. Dendeq bete-lete jok masjid. Di riwayat lain, masjidana, fala taqrabanna masjidana. Dendeq merapet-rapet jok Masjid Nabawi. Di riwayat lain, musallana, dendeq merapet-rapet taoq dengan saq sembahyang Idul Adha. Lamun ndeq mele ngorban, padahal wah tebeng kepeng, tebeng bembeq, tebeng sampi isiq Allah, falam yudhhi, laguq ndeq mele gaweq perentah Allah saq araq leq Al-Qur'an, fasalli li rabbika wanhar. Korban nike saq perentah tiang pelungguh Allah langsung leq Qur'an. Fasalli li rabbika, pade gaweq sembahyang Idul Adha, wanhar, kance gaweq endah ngorban. Laguq pelungguh ndeq mele ngorban, padahal kepeng taraq siteq nyugulan pade-pade 2 jute. Laguq mule ndeq mele wah. Atau pelungguh anyam bembeq, lime anyam bembeq, laguq enggaq lainangan, keq jual, keq jual, keq beli montor, keq belian anak laptop, apelah niat pelungguh, keq beli kecopong, beli tangkung, beli emas, ndeq wah bae terlintas eleq ate angen untuk gaweq perentah Allah Taala saq aran ngorban, fala yaqrabanna musallana. Dengan eno rapet-rapet ndaq eleq taoq dengan saq gaweq sembahyang Idul Adha. Nah, begaq menggah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai saq temenggahin isiq Nabi, man kana lahu sa'atun. Dengan saq bedoe bembeq. Dengan saq bedoe rezeki, doe kepeng. Lain kepeng eleq bank, lain kepeng saq tesinggaq eleq batur. Laguq mule ndeq mele, wah, ini yang bahaya. Nikelah saq temenggahin isiq Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pire korban tiadus ke masjid ndaraq? Lima naraq. Oh, ya, mudah-mudahan tahun-tahun mendatang. Nggih, silaq patungan, lamun patungan baut pade-pade 2 jute pelungguh. Lamun te beli bembeq kan 4,5 jute ajin baruq semel korban. Lamun pelungguh beli bembeq 2 jute jaq lueq komen lengan batur. Bembeq belebis, sai ye pe korban. Macem munin batur. Ndeq tesemel teboye korban lamun kodeq lalo. Sale-sale te sere-sere. Konyen bembeq belebis 2 jute, kodeq silaq. Kace due telu bale bubihin bareh. Nah, paling aman supaya merata adalah sistem patungan, itulah yang marak mangkin. Leq emben-emben, rate-raten, napi namanya, ada istilah patungan. Araq panitia masjid, laun kadus ngumuman, bilang santren, bilang masjid. Silaq Bapak Ibu, karing sebulan te manuq nike ngorban. Sai saq berhajat silaq pade-pade pire jute, terserah. Bedoe paket, paket 2 jute, berarti mauq tebeli sampi aji 14 jute. Karena sopoq sampi kacet pituq tunggangan. Pituq dengan lain eno. 2 jute, 2 jute, 2 jute, 2 jute, 2 jute, 2 jute, 14 jute. Mauq besampi aji 14 jute. Atau 12 pun endah mauq te. 13 tergantung keadaan sampi. Araq saq sogehan tadan, beli sampi saq aji 17 jute. Saq mele sogehan, silahkan buka sampi yang harga 20, harga selae, terserah panitia yang ngatur. Aneh mulai langan 2 jute, wah aneh. Pokok jalan. Tiang yakin rate pelungguh-pelungguh bedoe kepeng 2 jute. Banyak pelungguh yang punya uang 2 jute. Nggih. Laguq pelungguh ndeq mele ngorban, nah, maraq nike kemenggahan Deside Nabi. Laguq karena Sabtu, Ahad, Senin. Karing telu jelo ndaraq sempat te lalo pete sampi nani ni. Taun muri, uni Pak Kadus ni, ya. Taun muri. Karena sampi-sampi saq araq leq kandang mangkin wah teborong doang, ibu-ibu. Teborongan sampi mangkin siq lueq jamaah ngorban. Nah, tidak ada salahnya sai pelungguh-pelungguh saq ngaret, pelungguh anyaman sampi, tebeli siq kadus selemaq, tebeli siq panitia, kan maraq nike. Te lalo jok peken ajin 12, araqan bete tet meli 12. Mben solahan daging, mben napi namanya wah jamaah, sudah yakin, ndeqman apa namanya ongkos. Lamun leman peken jok ndigan pire wah ongkos bontong. Ndeqman malik suruq sepeririq, searet kan repot, repot, ribet. Nah, apabila nalaq semeton jari jamaah saq nganyam, silaq. Adeq nie tebeli. Lueq no anyam sampi lemaq jari nggih. Nah, maraq nike, Bapak Ibu. Untuk napi? Untuk mengamalkan firman Allah. Sengaq Allah Taala saq manikan langsung saq aran ngorban. Ndeq tesuruq teperentah siq Deside Nabi, ndeq tesuruq teperentah isiq para ulama tuan guru, laguq Allah Ta'ala langsung eleq Al-Qur'an, "Wanhar," pade gaweqn saq aran ngorban. Deside Nabi malik beromboq, sai saq tican rezeki isiq Allah Ta'ala, laguq ndeq mele ngorban, murke Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam. Menggahan serminan umat saq tunah kepeng. Apabile pelungguh ngorban, sai mauq? Kan pelungguh lain tulah kenah daging eno malik, nggih. Nah, jadi hukum korban adalah sunnah kifayah. Mbe kenen sunnah kifayah? Sekeq doang leman keluarge ente ngorban, saq lain bau ente kekifayahin. Misal tiang, pire keluarge engke tiang, pire anak jari engke tiang, pire bai engke tiang. Misal tiang bedoeq anak enem, bai 12, pire wah jari neno? Ya Allah, 18. Tiang ngorban, keluarge tiang saq lain milu ente kifayahin. Atau Pak Kadus kancen pire, Pak Kadus bekeluarge, senine anak pire, bain pire lamun araq bai. Leman araq bainne senine lah, anak lah. Kancen enem misal, Kadus ngorban, saq lime no milu ente kifayahin isiq Pak Kadus. Ndeq bakat isiq murke Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Begenti-genti, taun nani semame, taun lemaq senine, taun mudian anak saq paling beleq, terus doang berputar, berputar, berputar. Insya Allah, liang pelungguh aman leman murken Deside Nabi, harte bende doe karat semakin barokah. Semakin te teromboq rezekin isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya mangkin jangan pelungguh heran. Ndaq bengaqan diri mangkak sire susah doang leq bawon dunie. Padahal bilang jelo mauq keboroh satakiu. Padahal jariq pegawe negeri. Padahal apa namanya kebon kegaluh. Laguq angkaq kendeqman bae nepeng idap ate angen pikiran, sire galau, sire susah kedoang. Mungkin tiang pelungguh tular manuh saq temenggahin isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inaq amaq te doang menggahin, dengan toaq te doang murkain. Tular manuh tejari anak jari. Bu ape lagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq menggahin tiang pelungguh sire. "Fala yaqrabanna musallana," ndaq mbe rapet-rapet. Lah, kan menggah gati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, laguq mudah-mudahan sarat sebab saq ngaji leq malem mangkin, pelungguh-pelungguh untuk taun-taun yang akan datang, pelungguh bisa amalkan yang namanya perintah Allah saq aran ngorban. Bau tekeloran daging saq korban sih. Lamun wah masak bau, ndaq katak doang, selaq unin teparan lah. Jari hukum daging korban, daging korban sunat bagi dengan saq ngorban terimaq rasaq daging korban saq wah korban. Sunat hukum. Lamun korban nike korban sunat. Sunat, terimaq luqmah au luqmatain, sekilo atau 2 kilo. Lamun bahasa Arab, sebungkil atau dua bungkil. Laguq sebungkil Arab kan beleq. Nggih? Ndaq luqmah au luqmatain, sebungkil, dua bungkil, impung kanan, impung kiri, nie pungguqan. Bu ape teq mauq segelah tolang daeng doang teq bagi. Nyadek taran eno, burung taran ngorban, burung taran roah, burung taran besedekah. Luqmah au luqmatain. Paling bagus adalah ate neno bae. Nah, ie paling solah, nggih. Laguq ndaq selapuq ate nyengar tukang keles bareh. Nggih, sepelang atau dua pelang. Itu sunnah paling banyak, paling lueq pire tat kanggo mbait sepertelu, paling lueq neno. Sepertelu daging neno. Leq bembeq, misal pire kire-kire bembeq. Sopoq bembeq misal berat 20, sepertiganya. Nah, 5 kilo. Nah, ini berat 15, berarti 5 kilo. Paling lueq tat kanggo mbait. Saq ite, saq ipe korban. Sunat hukum silaq. Ndaq ngerumun pelungguh bareh. Boye ne anak dengan lah kesehat, bejoraq, kanak ne sehat, bejoraq siq korban. Kenyesel kendeq mbait lueqan. Adeq sendaq nyesel silaq pelungguh tanjuran siq agame endah adeq tebait, adeq terasaq daging korban nike. Laguq lamun daging korban, lamun korban nike korban nazar, ndeqn kanggo saq tukang korban rasaq kintur-kintur, ndeqn kanggo base dengan toaq. Lamun nazar, lamun korban besangi, suke neneq keq menang jari caleg lemaq keq ngorban bembeq. Bu menang, nah goret-goret ndeqn kanggo. Haram hukum saq ngorban no rasaq korban karena nazar atau karena besangi. Atau misal Pak Tuan Basit ape ni sangi dirin. Suke neneq keq mauq lalo umrah. Suke neneq anak keq lulus jari polisi. Suke neneq keq tican sehat. Apelah model nazar. Keq ngorban doang lemaq bembeq sekeq. Berarti hukum, ie aran hukum korban nazar. Korban wajib aran. Berarti ndeqn kanggo kintur-kintur siq Pak Tuan Haji Basit. Merdose nenu. Laun telah meli aneh tu, mbe tet meli sekilo, 2 kilo, nggih. Nah. Laguq lamun Pak Tuan Basit tene misal tundang siq Pak Kadus, sementare sasin kelaq isiq Kadus adalah daging korban Pak Tuan Haji Basit. Kanggo nentaq nojaq. Araq doang lah ngateq melece-melece sebenar. Nie saq ndeq kanggo. Laguq ne jakan wah pindah hak milik namanya. Pindah hak milik. Tiang ngorban nazar, buk bagi ni ada sekilo, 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 sekilo pelungguh. Tiang lete kedek jok pelungguh. Sogolan tekupit, sogolan nasi. Kanggo kah terimaan mangkin. Karena sudah pindah hak milik. Kah. Nah, demikian juga namanya daging-daging korban nike kanggo tejual. Sai saq ndeq kanggo bejual, saq ngorban. Tiang ngorban, merdose, batal korban no lamun keq jual daging korban. Jual lendo, haram hukumnya. Batal, burung taran ngorban, anu, jagal aran te. Lamun te bejual. Jual hotak enti aneh jokan, ah, batal korban. Karena wah berubah niat jari jagal. Nah, itulah dia. Sai saq ndeq kanggo, tiang saq ngorban. Misalnya tiang ngorban, Kadus tukang keles, tukang keles Kadus. Bu nie bait apaq naran no, lendong. Terserah. Mau dimakan, mau dijual, mau diberikan orang, mau piaq pencok, mau piaq gerupuk lendong, bebas bagi Kadus. Saq ndeq kanggo bejual, saq ngorban. Itu aja, gampang. Nah, meno endah baruq nike, apabile korban eno korban nazar, korban wajib, ie saq ndeq kanggo ngerasaq. Laguq lamun teperasaq siq dengan, jaq teperasaq tarah. Ape ketuanan? Ah. Ape? Jari, ape kanggo tekorban sampi nine, bembeq nine, selapuq kanggo asalkan idup. Asalkan mencukupi syarat. Bahasa sederhananya, satu hewan, bembeq, sampi, unte saq tekorban nike nine mame tetep sah. Cume afdolan bembeq mame ketimbang bembeq nine. Afdolan sampi mame ketimbang sampi nine. Ape sebab? Soal lamun bembeq nine lemun doang lueq. Sampi nine lemun doang lueq. Saq kedue, lamun te selapuq te mele korban bembeq nine, sampi nine, bu ape jari nganak lemaq? Aluran separu nine no adeq naraq jari nganak. Cuman dari segi sah, tetep sah. Tiang mame, laguq bembeq saq tiang korban, nine sah. Cume kurang afdol. Saq paling afdol adeq mame gagah, besongo, bila perlu pete bembeq saq baok-baoken. Ya. Lamun bembeq kurang baok, sah, cume kurang afdol. Paling solah bembeq mben baok, mben besongo, saq gagah-gagah wah. Meno endah sampi saq besongo, saq solah. Warne berembe saq paling solah? Amlahain, belang basen tiang pelungguh. Bembeq saq belang paling bagus lamun bembeq. Mbe saq paling gagah ruen wane, nggih. Nah, niki kaitannya dengan sampi maupun bembeq. Neq nine, neq mame tetep sah asalkan berumur. Mbe kenen berumur? Lamun bembeq adeq tame 2 taun umur. Atau entung gigi, baruq ne sah. Saq kedue, bembeq nike, sampi nike ndaq bae cacat. Mbe kenen cacat? Ndaq polak sungun. Laguq lamun mule lahir ndeq bedoe sungu, tetep sah. Nggih, memang dia hukum. Saq kelanjutne adalah ndaq tempang. Teriq endo telabah atau ape kedantuk, tempang, pincang, tidak sah. Atau koreng, ndeq ne sah. Atau kurus, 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 kurus. Maraq Pak Tuan Haji Basit kekurusan misal. Ndeq ne sah no, batal no. Pete saq mokoh-mokoh, sai mokoh te. Haq mokoh-mokoh pokok. Saq mokoh pokok. Lamun kurus-kurus, batal. Inget-inget ni. Baik korban maupun akekah pade no, ndaraq bede. Kekah kance korban pade. Ndeqn kanggo cacat, ndeqn kanggo kurus laloq, ndeqn kanggo koreng. Pokok ndeqn kanggo cacat wahne. Pete saq gagah-gagah, saq solah-solah. Karena apa? Karena korban merupakan matayakum yaumal qiyamah. Istabrihu dhahayakum fa innaha matayakum yaumal qiyamah. Adin solah-solah bembeq atau sampi saq teq korban, karena ie jari tunggangan teraq leq jelo kiamat. Polak sungun, ape jari sepion lemaq. Tempang, berbeda teq tunggang montor, bedah ban. Nggih, itulah ie but perintah side-side Nabi, adin saq paling solah. Ketika nyeke tebecang ya, sampi niki ataupun bembeq, ipun kesalahan. Nah, no nyengke dia tegorok jaq ning kemben, mapan no, karena wah nyengke neno, ndaq saleman sebelum. Ini ketu meno endang nggih. Ini meno, ini entun langan, apa namanya, ngamuk separo laun. Nah, ie bun perlu saq tukang becang nuang ke adin araq uang rokok sekediq. Separo saq nyerah korban siq suruh ikhlas tukang korban. Serah neq bembeq, serah neq sampi, buaq ape siq teq goroken? Buaq ape siq teq becang? Ape siq teq potong? Ape siq teq belian jeluang? Perlu tepikiran nike jamaah sab. Itu perlunya ada panitia. Misal mauq kepeng 14 jute, mauq temeli aji 13 jute, saq sejute no araq jari biaye operasional. Ndaq nie pelungguh-pelungguh ngerumun-ngerumun. Oh, kadus tie ye, tan jari panitia leqan batin nie kance ye. Angkaq coba becangan diri de silaq. Laguq anu nike. Maraq pertama saq taun saq julu, tempat araq korban nike, korban. Saq tukang keles, bega bagian anu. Apa? Apa bagian mau? Daging? Bagian daging, nggih. Silahkan, ndaq masalah, saq ndeq kanggo, niatan jari upaq ndeq kanggo. Niatan jari bagian. Jadi mene unit, misal, oh, tukang becang bagian kupak, misal. Tukang gorok bagian beluh. Tukang keles bagian lendong. Tukang ngelining bagian ate, misalnya. Apalah terserah. Bagian, jangan jari upah. Oh, jari upah tukang keles lendong. Ah, iye saq ndeq kanggo no. Nggih. Gampang bahasanya, bahasa agamanya. Nggih. Bagian, jangan kene upah. Nah, itulah perlunya panitia, Bapak Ibu. Bila perlu saq tukang becang, aku pak, julun jage sekeq. Dua, kejempil tukang becang kira. Lah, ndaq main-main, Ibu-ibu. Coba pedasan dengan becang lah, anu. So golem bekenyet tesilaq. Kanya sampi ngaran pelepok. Coba besilah pelungguh sebinian tengamuk, coba pelungguh pelepok. Ampun, niki. Dari pertanyaan niki. Jadi, tradisi ini Lombok, lebih-lebih di Santong niki kan. Ketika naraq dengan ngorban, selain jauh Payung nike. Ya, ya. Sejadah ya. Sunat adeq semakin lengkap entan. Bedoe payung, bedoe sejadah, bedoe ladeq, bila perlu kayu, beras, kupi endah bila perlu. Angkaq ie keneq saq baruq no, serah neq bembeq no. Niki tuan guru keserah bembeq ngorban, bunggan bembeq doang. Mbuq sai kaja keq becang lemaq. Mbuq sai tukang keles, kadang keq jelap no dengan ngeles ibu motong doang, masya Allah. Sede ladeq batik tenu. Nah, itulah pentingnya adanya lebih sekecet. Misalnya lebih 500, nah, araqlah sini beli rokok, beli kupi, beli kebutuhan, nyampah panitia. Segerah meq suruq dengan ikhlas, ndeq tebeng ngenem. Segerah saq aran ikhlas, ndeq te kanggo benasi. Nggih. Nah, jadi pelungguh-pelungguh nantinya sebagai panitia harus cerdas, harus pandai mengelola dana-dana yang dari jamaah yang ingin patungan. Maraq nike. Sit beli jeluang pire, berembe? Ya. Ya, ya. Kemben? Kemben? Sai perakuq kene mangkaq. Ya. Berembe tante bait nyawe no side kene. Berembe tante jawab dengan saq beketuan doang bingung. Apa yang Oke. Jari sekeq sampi berarti pire dengan lain? Pituq dengan lain. Pituq dengan eno sai, ie lain tebagi nyawe ni istilah dengan toaq. Nggih. Misalnya ni apa te niat dengan idup dengan mati itu diperbolehkan. Jadi nyawe nike atau hajat niat nike adalah baik untuk idup maupun saq mati pun tetap boleh, tetap sunat untuk kita korbankan. Karena korban udhiyah masuk dalam kategori sedekah. Masuklah dalam hadis, "Inqata'a amaluhu illa min salas, sadaqatin jariyah." Pelungguh korbanan inaq amaq saq mati telang, masuklah udhiyah atau korban kepada sadaqatin jariyah. Nah, bu nani kadus ni neq niatan nyawe nuju inaq amaq papuq bale saq mati telang. Sampin atau ndeq, mudah-mudahan sampin. Ndeq tao bait nyawe, mungkin niat, niatan nyawe. Pit nanti. "Lan yanalallaha luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhut taqwa minkum." Allah Ta'ala nden kanggoq daging, nden kanggoq tolang, nden kanggoq lendong, sabun kanggoq isiq Allah takwa, nyawe, istilah dengan toh, niat bahasa syariat neno, niat. Lamun ulun bahasa Tuhan, ie kene nyawe. "Qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Saran nyawe no urusan Allah Ta'ala. Ite ndaraq ilmu te nyawe, bu kadus milin bait nyawe. Nah, begitulah dia. Nah, begini. Jadi rohnya atau niat di bahasa syariat te kadu. Jari niat no ialah sampin sai saq te niat, niatan. Memang kardus, apa namanya ni, caleg beli julane. Beliau ini, Ustaz Sahar ini, kan beliau, apa namanya, korban nazar. Apa niat no sampin, iya yang dapat pahala dia tetap. Cuma permasalahannya dari segi tidak boleh menerima dagingnya. Itu aja permasalahannya. Masalah niatnya sampai, masalah nyawanya sampai, hajatnya sampai. Tergantung ketakwaan, niat, ketulusan, keikhlasan pelungguh sami masing-masing. Niat ngorban, apa? Adeq saq teparan sugih. Yanaluhut taqwa minkum. Itu Allah punya urusan. Diterima atau tidak terima, ikhlas tidak ikhlasnya seseorang, urusan Allah. Nden urusan tiang pelungguh sa. Al-ikhlasu ruhul amal, kata Imam Al-Ghazali rahimahullah. Amal ibadah saq tegaweq leq bawon dunie, sembahyang, ngorban, puase, zakat, haji, Jadi rohnya adalah ikhlas. Amal ibadah, sembahyang, puase, zakat tanpa ikhlas ibarat jasad tanpa roh, ndaraq dengan kanggoq. Sesugih-sugih, segagah-gagah, seenges-enges te ibu-ibu, lamun wah ndaraq roh, ndaraq nyawe, araq bani tindoq kance pelungguh? Ndeq bani. Ndaq te tindoq bareng kamar doang, ya Allah, nyet berembe idapan. Nggih, ngeri dia. Ndaraq dengan kanggoq, lamun ndeq bedoe roh. Jasad tiang pelungguh dihormati, disegani, dicintai karena ada roh yang ada di jasad tiang pelungguh. Laguq lamun ndaraq roh tejaq silaq, ndaraq dengan kanggoq te, ialah tante ibaratan amal ibadah tiang pelungguh yang tidak ada ikhlasnya, base kasaq ndeq tekanggoq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang namanya nyawe, istilah dengan toaq nike. Nyawe nike ie idupan awak. Awak ni pun idup karena nyawe. Nyawe nike idup dengan apa? Dengan sirrullah. Ini dengan ngaji dalem. Ngaji dalem meno nggih. Jadi sirrullah itulah yang menghidupkan nyawe tiang pelungguh sami. Yang nyawe nike bersinar dengan hidup dengan ruhullah yang menjelma menjadi Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, iye, Bu, base dengan toaq nyawe, ngaji dalem sebenarne. Oh, lain pengajian saq maraq nike. Terimaq wah Pak Kadus, insyaallah. Araq malik ketuana? Ayo, ayo. Nah, bisa. Belian ke ongkat lah, nuk side mahal suare nah. Ya. Ya, itu bisa terjadi di instansi-instansi. Kadang 5.000 sin suruq, 10.000 sin suruq sisuan nyogolan. 10.000 suruq mauq beli sampi. Iye aran ngorban lugatan. Kemben? Nah, jari ndeqne base syariat mene. Ndeqne sah korban, ndeqne man teparan aran ngorban. Karena ngorban wah araq ketentuan leman Nabi. Lamun bembeq sekeq dengan. Lamun sampi pituq deng, wah araq ketentuan. Ni sekeq bembeq, sekeq sampi kancen 300. Iye bekene ngorban lugatan. Ngorban menurut bahasa, tapi tidak secara syariat. Apakah dapat pahala? Tetap dapat pahala karena besedekah ni siq 5.000. Besedekah ni 10.000. Laguq cume ndeq neman teparan ngorban. Makanya mazhabnya Abdullah bin Abbas, Bahrul Ummah yang namanya Abdullah bin Abbas. Pisaqan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sarat Abdullah bin Abbas, ndaraq sahabat aliman, pahaman tentang Al-Quran selain Abdullah bin Abbas. Makanya gelarnya Turjumanul Quran. Ndaraq sopoq ayat pun kecuali Abdullah bin Abbas tahu asbabun nuzulnya, kapan turunnya, paham dia Abdullah bin Abbas. Karena wah tedoe siq Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma allimhut ta'wil." Ini neq kaji ajahan gamaq masalah Quran ni. Makanya dia Turjumanul Quran, Abdullah bin Abbas. Maraq nike kehebatan Abdullah bin Abbas, ape basen? Ndeq mampu goroq ngorban siq bembeq, ndeq apelagi sampi, mane-mane ayam jago. Mane-mane nani nggih. Mane-mane, ndaq umum mandiri pelungguh, wah ngorban, wah ape ayam jago. Nggih. Mane-mane ketimbangan ndeq sampi ndeq tebau, bembeq ndeq bau, mane-mane sawung pete. Pete sawung saq liat-liat eno. Ade nyacap jok semeton jari kan meno. Berkah eno, nggih. Iyelah paling kurang. Iye betajah siq papuq baloq telaeq. Papuq baloq, papuq baloq no yen teq mi'raj, yen teq maulid, yen teq apa namanya lebaran, mesti tegorokan sawung. Lamun istilah julu-julu. Mangkin-mangkin kan jarang meno mangkin nggih, karena wah dengan sugih doang mangkin. Wah ndaraq toteq anyam manuk, sampi, bembeq. Kalau dulu-dulu seinget tiang seperti itu. Pokok Maulid Mi'raj hari-hari besar ndeq sunat. Tegorokan doang, sawung saq paling beleq. Ternyata itu adalah mazhab Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala. Iye mane-mane iye amalan. Sila nggih. Ya, tidak jadi masalah. Nah, jadi Ustaz Geden, masalah pahala tetap dia dapat pahala karena memberikan sesuatu apapun kepada seseorang itu namanya it'amut ta'am namanya. Ada seorang A'rabiyun, araq dengan awam beketuan tipaq Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ampure Deside Nabi, kaji nunas petunjuk, napi kaji gaweq adeq jari ahli surge. Ape unin tejawab siq Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Afsyus salam." Girang-girang ucap, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Bilang bedait, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iye unin tesuruq siq Nabi, karena jarang besalam. Silaq bit tiang pelungguh idap, bilang wah besalam, jarang. Ha, paling bagus nie, laguq ndan papah balu dah mun serokoti meneng. Ya, musapah aran lain bab malik kena nggih. Tasafahu fa innahu yuzhibul ghilla an qulubikum. Sai-sai kuat selaman, iye sebab neq telang hasad dengki saq araq leq ati. No, kelebihan saran besalam. Laguq enget-enget, keruan kacet besalam. Ndaq selapuq sing gaul. Itu bermasalah juga. Lain hukum syariatnya itu. Nah, demikian juga, ma min muslimin muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani ghufira lahuma qabla an yatafarraqa. Sai pun bilang bedait, "Assalamualaikum warahmatullah," pun selaman, sendiq man pisah dose salaq entampunan isiq Allah Ta'ala. Nah, kita kembali kepada apa tadi? A'rabi dengan Badui, dengan kampung dusun dasan beketuan tipaq Deside Nabi, nunas petunjuk Deside Nabi, napi kaji amalan adeq kaji jari ahli surge, teaturin isiq Nabi, "Afsyus salam." Kuat-kuat bace salam. Bedait, "Assalamualaikum warahmatullah." Saq kedue adalah wa at'imut ta'am, ndaq pelit laloq. Betanjaq. Ya, at'imut ta'am. Beng dengan ngupi, beng dengan benasiq, sugulan puntiq, termasuk at'imut ta'am. Solah-solah niat pelungguh sugulan batur kupi. Ibu-ibu, sugulan batur pelungguh keluarge nasiq. Siapapun bisa pelungguh niat amalkan hadis Nabi yang tadi, bisa juga pelungguh niatkan sodakoh. Pelungguh sugulan aiq segelas. Nih, Pak Tuan Ji Basit, niatan papuq saq wah mate telang, Pocari misalnya. Tergantung hobi beliau dan dana ipotek ya tendang nih kata Pak Tuan Haji Basit. Ai, lueq aiq kebalik mun tendang laun ya. Meno araq kupi wah ne. Pelungguh sugulan kupi. Niat apa? Niat sedekah, niat roah, roah juga namanya nike. Kan batur Sasak bun paran roah no gorok sampi bembeq doang. Bukan sebatas itu namanya roah. Tabassumuka ala wajhi akhika. Sekedar senyum pun endah roah. Bedat ce batur senyum, roah. Ndaq bedat kance bembeq senyum. Atau bedait kance ape aran no? Kotak amal. Bedait kance kotak amal senyum mentan senyum. Sedekah keruan taun bekadu masing-masing. Nah, kita kembali. Apalagi nasi, pelungguh suguhkan nasi, araq temue jaoq keluarge niat untuk besedekah. Sehingga maraq sabda Nabi tekan, "Walau bisyiqqi tamratin," sepeleng kurme doang endah aran besedekah. Bu apalagi kupi, apalagi nasi, apalagi buah dan lain. Sepeleng kurme endah termasuk aran sedekah. Iye unin tenasehat dengan saq tunas petunjuk tipaq Deside Nabi, kuat-kuat besalam, saq kedue girang-girang betanjaq. Nggih, alhamdulillah tiang pelungguh wah amalan te bilang jelo, laguq cume niat saq ndaraq. Makanya pengajian-pengajian yang lalu tiang selalu ingatkan, selapuq saq tegaweq siq awak kasar te ndeq niniq bernilai ibadah lamun ndeq man teawali isiq ate alias niat. Yang terakhir adalah Wa shallu wan nasu niyam. Lamun toe setengah malam, toe sembahyang tahajud, ndaq toe semeneq doang. Tadkhulul jannata bisalam, lamun bau amalan saq telu, termasuk melah jari ahli surga. Laguq wah setengah baluq niki, nggih. Berembe? Jadi, para ahli hakikat yang bergaul banyak, dia bilang, "Males naik kambing nanti ke akhirat, dia bau." Kenapa dia berpendapat begitu? Ya. Jadi, napi saq araq leq bawon dunie, ndin bau tepadean kance eraq eleq ahe. Lemaq leq padang mahsyar panas luar biase. Oh, berarti laku ntaq jual es lemaq. Paran eleq bawon dunie, bawon dunie. Jadi, napi saq araq leq alam barzah, alam akhirat, tidak bisa dan tidak pernah bisa disamakan eleq bawon dunie, bawon. Laguq ie but toloq-oloq saq maraq nike adalah sebagai ajaran agar pelungguh ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti itulah bahasa sindiran-sindiran mereka. Maraq misal mene, "Oh, ngaji pekih jaq ngaji loking doang." Ya kena. Pekih nu adalah loking. Pekih itu loking, syariat itu loking, pekih hukum itu loking, tapi tasawuf atau tarekat itu isi. Loking kance isi, ie simpen rase. Rase itulah hakikat. Ndeq niniq araq rase duren lamun ndaq araq isin duren. Ndeq niniq araq duren lamun ndaq araq isi, ndaq araq loking. Duren araq, loking ndaq araq, ndeq niniq araq wah ndait duren bare-bare isi ndeq lolon. Ndeq niniq. Harus naraq loking. Loking ne ie jagaq isi, loking kance isi, ie simpen rase. Rase itulah hakikat. Loking itulah pekih, loking itulah syariat. Isi nike adalah tasawuf, tarekat. Jadi kenaq laguq aran, jaq ndeq tao bahasean sehingge dia terima mentah-mentah. Nggih, mudah-mudahan bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Yang paling akhir adalah lemaq jelo Ahad berusahe puase sunat aroh. Mangkin lemaq aru Sabtu, lamun bau Sabtu lemaq aru puase tarwiyah. Nah, saq lebih utame malik puase lemaq jelo Ahad, teparan aran puase Arafah. Sai-sai puase Arafah, sai-sai puase lemaq jelo Ahad, yukaffirus sanatain, sabda Nabi, 2 taun tampunan dose salaq ni siq Allah Taala. Madiyatan wa mustaqbalatan, dosen setaun saq wah liwat, kance setaun saq akan dateng. Ndeq teman gaweq dose wah tetampunang. Masya Allah, isiq hebat naran jelo Arafah. Ape sebab? Karena leq jelo Arafah enggaq-enggaq jelo baruq bau dengan sempurne Islam. Ie toq gawe haji. 10 kali pelungguh medait kance Lailatul Qadar, ndeqman sempurne Islam dengan beriman. Lamun ndeqman gawe haji leq jelo Arafah. Silahkan gawe ibadah-ibadah yang banyak, ndeqman sempurne Islam, lamun ndeqman gawe haji. Piran taun tegawe haji? Al-Hajju Arafah. Saq aran haji taun tegawe adalah jelo Arafah, lemaq jelo Ahad. Sai-sai puase ibu-ibu, bapak-bapak, 2 taun pelungguh tampunan dose salaq tisiq Deside Allah. Ahtasibu alallah, sabda Nabi, aku jari jaminan eraq sampen maraq nike leman Deside Nabi. Aku jari jaminan eraq leq hadepan Allah, dose salaq 2 taun tampunan isiq Allah. Mudah-mudahan pelungguh. Ape niat puase Arafah? Kepuase sunat Arafah lemaq aru karena Allah. Segerah meq lupaq aran Arafah. Dari Padang Arafah, nah inget laguan Nur Asiah Jamil. Oh, nggih. Nah, iye inget no. Sengaje kepuase sunat Arafah lemaq aru karena atau araq pelungguh ibu-ibu isiq bongoh, isiq saleh tesilaq misal. Toe senjam 3 nyaur, laguq niat ndeq taoq neq niat. Ape aran puase lemaq aru, Aminah atau Hadijah aran? Lupaq naran. Bau melete lemaq aru jok Ustaz Gedin beketuan. Jam 9, jam 10, pokok sendeqman Zohor. "Ustaz Edin, ape jaq niat dengan puase no tetu nani no?" Ah, padahal jam 10. Boleh dan sah. Apa ni niat? Sengaja engke puasa sunat Arafah jelo ni karena Allah, sah. No si gampang naran puasa sunat Arafah. Mudah-mudahan pelungguh tiang menyempatkan diri untuk melakukannya. Amin. Tadi dah. Masalah puasa ni kan. Biasa dengan nina, bau gabungan nike sini. Ya, jadi lamun ngan ngadaq nina, apabila pelungguh ngadaq puasa Ramadan, sengaja engke puasa kadaq Ramadan lemaq aru karena Allah, pelungguh mauq pahala puasa sunat endah. Kata Imam Ramli, sekalipun ndak berniat pun tetap dapat pahala puasa sunat. Semakin afdol pelungguh dua-dua niat. Sengaja engke puasa kadaq Ramadan ke lemaq aru, kanca engke puasa sunat Arafah lemaq aru karena Allah. Pelungguh juga dapat pahala puasa sunat. Cara paling afdol, pisah-pisah. Pada surut kecil perekengan. Pada surut perekeng, laguq ndeq kembe-kembe. Ilmu untuk tiang pelungguh seabot-abot, nggih. Saleh-saleh je laun misah meno, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا لأداء فرائضك من المؤدين، ولسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم من المهتمين، ولنعمائك من الشاكرين، ولبلائك من الصابرين، ولجنتك داخلين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اكتب الصحة والعافية والسلامة علينا وعلى عبادك الحجاج والغزاة والمسافرين والمؤتمرين في برك وبحرك وجوك من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقهم حين طوافهم بالكعبة، وحين سعيهم من الصفا إلى المروة، وحين وقوفهم بعرفة، ومبيتهم بمزدلفة، ورميهم من الجمرة الأولى إلى العقبة. اللهم اجعل حجهم حجا مبرورا، وسعيا مشكورا، وذنبا مغفورا، وتجارة لن تبور. يا عالم ما في الصدور، أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا به إلى زيارة بيتك الحرام، ولزيارة حبيبك المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، ولشرب ماء زمزم، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Sekian dan demikian, terima kasih dan mohon maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.